Leon, diolch yn fawr iawn am fod efo fi heddi yn Aberteifi. Ie, diolch yn fawr am y croeso gyda chi. Diolch yn fawr. Leon, ga i ofyn i ti dweud rhywbeth am waith celf. Wel, mae cyfres o luniau 'da fi fan hyn yn seiliedig ar ferched oedd yn gweithio ar y ffermydd. Morynion ffermydd. Ie. Ac mae stori tu ôl i bob un o'r lluniau yma. Ac dwi wedi clywed y stori a trial disgrifio fe mewn paent. O. Dyna gyd dwi'n trio wneud fan hyn. Ond dyw'r stori ddim fel papur newydd fan hyn. Dim stori ffeithiol, yw e teimlad i'w paent. Oedd yn had ystod yn gweud wrtha i, mae gair arall am deimlad i'w peintio. Y teimlad sy'n dod o ti mas o'r hyn, mae'r ferch yma, mae'n ddirgel, ddim yn gwybod pwy yw i, a mae'n dechrau stori, ti'n meddwl, oce, pwy yw i te, beth mae'n neud, beth yw'r ceirios mae gyd efo ti. A mae fe'n agor drws i ti mewn ffordd, fel sydd ti'n darllen stori fer, dyma'r paragraff cyntaf. Wyt ti arlunydd enwog yn Cymru? Wyt ti wedi gwneud llawer o waith celf ar draws Cymru? Fedri di siarad ychydig am dy waith celf? Ie, dwi wedi bod yn arlunio ers o'n i'n fachgen bach. Pan oedd pobl yn dod i'r tŷ, bydden ni'n tynnu lluniau hwnnw nhw. Bydden nhw'n neud llun dechrau gyda'r trad a mlaen i'r pen. A dwi ddim wedi stopio trwy mywyd, i wedi gwir. Dwi wedi bod yn... siwr o fod mae rhywbeth Cymreig yn y gwaith dwi wedi'i wneud. Mae'n lluniau o Gymru, mae'n lluniau o bobl o Gymru, o dirlun Cymru ag ati. Ac dwi'n credu bod hwnna'n dod mas yn gryf yn y gwaith. Hynny yw, mae'r filltir sgwâr, lle mae rhywun yn cael ei eni a'i fagu, yn dod mas, sy'n lot os mae cerddoriaeth, neu llenyddiaeth, neu arlunio yw e. Mae'n dod mas mewn rhyw ffordd, dwi'n credu. Leo, roedd di dad di yn arlunydd enwog hefyd, fel ti. Pan oedd o'n siarad am waith celf fel hwn, efo ti yn y goffennol, oedd chi'n defnyddio Gymraeg neu Saesneg, Meilio? Dwi ddim yn credu fi siarad Saesneg gyda'n nhad o gwbl eriod, dwi'n dweud y gwir. Dim ond Cymraeg byddwn ni'n siarad. Hydyn oed am waith celf? Ie, am waith celf hefyd. Oedd y gwaith oedd yn nhad yn wneud yn waith Cymreig, fel dwi'n meddwl bod yn waith i'n Gymreig. Felly, oedd yr iaith Gymraeg yn rhan o'r gwaith, os ti'n deall beth sydd gyda fi. Hynny yw, y bobl sy'n gwmpas mynd o'r Cymraeg bydd yr unig un yn siarad. Felly, mae rhywbeth gweladwy i'w celf, mae'r iaith yn bwysig hefyd, achos dwi'n gwybod pa iaith byddai'r bobl yma'n siarad i gyd. Ac felly, oedd y Gymraeg yn rhywbeth naturiol iawn i siarad, fel cyfrwng i siarad am waith celf. A dwi'n credu oedd y bobl oedd yn prynu gwaith yn had hefyd yn gallu gweld bod rhywbeth agos iawn rhwng beth ydyn gweld a beth ydyn clywed. Yn yr ystyr bod celf yn fwy na rhywbeth ar bapur, mae fe'n rhywbeth ysbrydol mewn ffordd. Mae dimensiwn arall i'r celf. Ac i ateb y gwestiwn di, Cymraeg byddwn ni'n trafod, yn y Gymraeg byddwn ni'n trafod celf bob tro. A byddwn ni hefyd yn gweud bod gwaith yn had hefyd yn rhywbeth sydd yn perthyn i dde orllewin Cymru. Hynny yw, dim gwaith Morgannwg a Caerdydd yw hwn, dyw e ddim yn gwaith Gogledd Cymru, mae'n gwaith Sir Aberteifi, Sir Gyfyrddin a Sir Benfro, byddwn ni'n gweud. A mae'r Gogledd Sir Benfro, mae'r iaith wedi bod yn gryf yn draddodiadol. Felly, dwi eisiau pwysleisio bod yna gysylltiad rhwng llun a yr iaith Gymraeg.
Ie. Ga I ofyn I ti dweud rhywbeth am waith celf hwn? Iawn. Dyma waith Joanna, y wraig. Mae e'n waith sydd wedi ysbrydoli gan arfordir Ceredigion. Ie, wedi Ceredigion. Lle yn y Ceredigion? Dwi'n credu ardal Llangrannog, ardal Aberteifi. Oce. A mae mynydd Preseli da ni fan hyn yn Sir Benfro wedyn. Felly, o fewn hanner awr i Aberteifi. Mae'n ysbrydoliaeth. Mae Joanna fi yn rhannu stiwdio yn Aberteifi. Dwi yn un rhan, a mae Joanna yn y rhan arall. Ac, wel, Cymraeg i ni'n siarad trwy'r amser. Meirion, wnes ti ffagu yn siarad Cymraeg fel di iaith gyntaf gatre yn yr ysgol hefyd? Do. Ges i... Wel, oedd Aberteifi pan o'n i'n fach yn lle oedd bron pawb yn siarad Cymraeg. Y stryd ble ges i'n ngeni, o'r enw lleol Aberystwyth, dwi'n credu oedd pawb yn siarad Cymraeg. Felly, oedd ddim yn rhywbeth o'n i'n meddwl, wedi gwir, a ydw'n mynd i siarad Cymraeg, o'n i jyst yn neud e'n naturiol. A dwi'n credu bod hwnna wir am gorllewin Cymru i gyd, wedi gwir. Falle oedd yn fwy gwir yn yr ardaloedd gwledig, mewn pentrefi bach. Ond, oherwydd bod pobl yn symud nawr, mae'r darlun wedi newid, mae'r sefyllfa wahanol. Ond, byddwn ni'n siarad Cymraeg gyda'r teulu i gyd. Byddwn ni'n siarad Cymraeg gyda'r cymdogion, yn yr ysgol, dim ond Cymraeg. Des i'n hoff iawn o'r Gymraeg oherwydd mae'n newid o ardal i ardal. Byddwn ni'n mynd ar yn gwyliau i'r fferm yn Sir Frycheiniog, a bydde teulu yn dod lawr o'r gogledd, bydde teulu yn dod o Gwm Tawe, o'r de, diwydiannol, a bydden ni'n dod o fan hyn, a bydde pob un a tafodiaeth gwahanol, math arbennig o Gymraeg. Felly, des i'n diddordeb mawr yn y ffordd mae'r iaith yn newid o dre i dre neu o bentre i bentre. Meirion, ydy Gymraeg yn cael ei ddefnyddio yn aml yn diwydiant celfyddydol yn Cymru, a pa mor bwysig yr iaith Gymraeg yn diwydiant celfyddydol yn Cymru. Yn gyffredinol, dwi'n credu bod y Gymraeg yn cael ei defnyddio'n eitha aml yng Nghymru. Ond mae'n dibynnu yn ble yng Nghymru, a mae'n dibynnu pwy yw'r bobl, dwi'n credu. Mewn rhai ardaloedd, dyw'r iaith ddim mor bwysig. Mewn ardaloedd eraill, mae'n bwysig iawn. Hynny yw, mai gwlad fach yw Cymru, mae sawl Cymru i gael. Mae'r Gymru Gymraeg i gael, mae'r Cymru ddi-Gymraeg i gael, mae'r Cymru wledig i gael, mae'r Cymru diwydiannol i gael. Hynny yw, mai gwlad fach yw mae amrywiaeth fawr i gael o fewn ffiniau'r wlad. Dwi'n credu. Ond o ran y bobl sy'n creu celf, dwi'n credu bod rhyw hanner a hanner yw dwi'n credu. Hanner. Mae rhai pobl yn edrych ar gelf fel rhywbeth byd-eang. Mae iaith rhyngwladol yw celf. A mae pobl eraill yn gweld e fel rhywbeth bod nhw eu hunain, bod eu hunaniaeth nhw mewn ffordd yn rhywbeth sydd yn perthyn i darn arbennig o dir. Dyw yn berchen i'r byd i gyd. Dwi, tyfyn bach o'r ddau, dwi'n credu bod fi'n fwy at Gymru fel lle le dwi'n cael ysbrydoliaeth. Hynny yw, petawn ni'n mynd i India, neu Japan, neu Australia, neu Chile, dwi ddim yn credu byddwn ni'n cael ysbrydoliaeth. Achos pan dwi'n mynd o gwmpas yr ardal yma, dwi'n teimlo rhywbeth. Pan dwi'n mynd yn enghraifft i mynydd Preseli, neu i'r arfordir, dwi'n teimlo'n nghalon yn mynd yn fwy cyflym. Mae'n golygu rhywbeth i fi. Felly, Meirion, wyt ti'n medru gwneud waith celf yn y ardaloedd di-Gymraeg? Mae'n gwestiwn da. Ydw a nadw. Os mae'r syniad yn apelio,
mae'r proses wedi dechrau. Ond beth ydw i'n meddwl amdano, oedd Cymru i gyd yn ardal Gymraeg yr un adeg, ti'n gwybod, ynddo fe? Hynny yw, mae'r broses o bobl yn symud mewn a mas wedi mynd mlaen yn hir iawn. Ond pan ydw i'n mynd i ardal ddi-Gymraeg fel y Cymoedd, er enghraifft, lle mae'r Gymraeg ddim yn cael ei chlywed mor aml ar y strydoedd, dwi'n meddwl, wel, Cymraeg oedd mae gyd ar un adeg a dim amser mawr yn ôl. Ychydig o ganrifoedd sy'n mewn gwirionedd bod diwydiant wedi Saesnigeiddio Cymru i'r adeg. Mae'n bwysig i weld tu ôl pethau, dwi'n credu, i weld pethau beth sy'n tu ôl yr arwynebol, achos mae'r pobl sydd yn y Cymoedd, er enghraifft, maen nhw'n Gymru da iawn. I wedi gwir, byddwn ni'n gweud bod y Cymru gorau yn byw yn y Cymoedd. Jyst bod nhw ddim wedi cael y cyfle i ddysgu Cymraeg. Mae'r teimladau yn gryf iawn. A mae fe'n guddiedig ynddo nhw. Ond nawr, beth sy'n braf, wrth gwrs, mae'r ysgolion Cymraeg yn datblygu mewn ardaloedd sydd yn draddodiadol ddi-Gymraeg. A bydde rhywun yn gweud, bydde dad cu a mam gu'n gallu siarad Cymraeg, a mae'r plant yn, ond dwi ddim yn. Felly mae genedlaeth goll yn y canol mewn ffordd. Ond i fi fel rhywun sy'n edrych ar y byd trwy lyged artist, dwi'n gallu gweld mewn ffordd beth sy'n tu ôl hwnna. A pan dwi'n mynd i'r Cymoedd sydd ddim yn aml iawn, dwi'n gallu gweld yr harddwch a dwi'n gallu gweld y trystwch ar un pryd. Meio. Mae gen i cwestiwn ddiddorol iawn o ran yr iaith Gymraeg yn Aberteifi, lle da ni rhan. Yno cyfrifiad 2021 ac cyfrifiad 2011, mae wedi gostyngiad enfawr yn ganran siaradwr Gymraeg yn Aberteifi. Dyma ffigurau yn fod eithoriadol mwy da. Roedd gostyngiad 4% o ran ganran siaradwr Gymraeg. Yn pryd uwch, bron i 9% gostyngiad ganran siaradwr Gymraeg. Yn Ward Teifi, bron i 6%. Felly, oedd gymharu rai mewn ardaloedd eraill Cheredigion, gostyngiad enfawr. Felly, wyt ti'n poeni am dyfodol yr iaith y Gymraeg yn Aberteifi a pham, Meiro? Wel, dwi'n credu bod rhaid poeni am y dyfodol yr iaith, oherwydd y ffigurau yna. Ond dyw hon ddim yn stori newydd. Mae'r stori'r Gymraeg yn cynyddu ac yn gostwng, wedi bod yn hanes y dre yma ers... Mae drwy geni gostwng cynnig, dim cynnig, yno cyfrifiadau, Mae draws Gymru hyd yn oed Aberteifi, hyd yn oed yn y ffôr Gymraeg, yn y small Gwynedd, o 1951 i 2021, bon ni bob degal wedi gostwng. Canran y siaradwr oedd wedi gostwng. O ti'n iawn. Yn anffodus, ti'n iawn, ond y beth o'n i'n gweud oedd mynd nôl i'r ganrifoedd y Cent, mynd nôl 1000 o flynyddoedd, mae'r patrwm wedi mynd lan a lawr yn y dre, oherwydd tre Normanaidd yw Aberteifi yn y bôn. Ac felly ar y degau, oedd y Cymru yn gryf yma, ar y degau oedd y Cymru ddim yn gryf yma. Siwr o fod, y beth dwi'n treol disgrifio yn hyn yw bod ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd yn y dyfodol.
A hyd yn oed pan ni'n teimlo'n negyddol, mae rhaid i ni ddangos bod ni'n bositif. Mae rhaid dangos gobaith. Achos mae gobaith yn magu gobaith, a mae anobaith yn magu anobaith, dwi'n credu. Felly, beth yw hwn yw sôn am y posibilrwydd i ni'n wneud. Nawr, mae mwy o bobl yn siarad Cymraeg nawr na sydd wedi siarad Cymraeg erioed, jyst bod y canran yn is. A mae hwnna, ni'n teimlo hefyd bod y Gymraeg yn dod yn fwy gweladwy yn y dre, ar o'n i'n fach, bod llawer o bobl yn siarad Cymraeg, dim ond Saesneg oedd yr arwyddion. Nawr, mae'r arwyddion yn ddwyieithog neu'n Gymraeg. Felly mae gobaith i gael, mae llygedyn o obaith trwy'r amser. Mae llawer o feirdd mawr Cymru fel Waldo Williams sydd yn dod ddim yn bell iawn o fan hyn, yn sôn yn ei gerddi bod yr iaith Gymraeg fel merch ifanc. Hynny yw, mae'n llawn direidi, so ni'n gwybod beth mae'n di wneud. A dwi'n credu, yn hynna mae'r gobaith, fi'n credu, i ni ddim yn delio gyda pethau absolute, pethau sydd yn mynd i ddigwydd, i ni delio gyda pethau gallai ddigwydd os nad i ni wneud rhywbeth yn y presennol. A mae teimlad o Gymreigdod yma. Falle bod y siaradwyr dim yn lawr, ond mae'r teimlad o Gymreigdod, mae hyd yn o'r pêl-droed yn gallu effeithio. Mawr hyd. Mae'n codi ysbryd y genedl. Felly, o ran hwnna, mae beth sy'n codi'r galon yw bod y potensial yn dynnu, bod yn dwylo ni mewn ffordd i raddau helaeth iawn. Ac fel wyt ti wedi dysgu Cymraeg, ti wedi dysgu Cymraeg yn arbennig mewn llai na 2 flynedd. Os yw ti'n gallu gwneud e, gall bobl arall wneud e hefyd. Wyt ti'n poeni am y diffodol yn Aberteifi? Dwi ddim yn poeni. Diffodol yn iaith Gymraeg. Ie. Falle dylen ni boeni, ond... Dim yn poeni. Mae ffydd gyda fi, bod digon o bobl dda yn byw yma, bobl sydd yn deall pwysigrwydd Cymreigdod, pwysigrwydd yr iaith. Athrawon, pobl sy'n cynnal yr Eisteddfod, pobl sydd yn byw eu bywyd trwy'r Gymraeg. Falle beth bydd yn digwydd, bydd 2 gymdeithas mewn un tref yma. Bydd cymdeithas bydd yn byw trwy'r iaith Saesneg a bod cymdeithas bydd yn byw trwy'r iaith Gymraeg. Ond beth ni'n teimlo gyda'r Cymru Cymraeg yw mae'r gwreiddiau fan hyn. Mae'r bobl sydd yn dueddol o wneud y sefyllfa yn fwy Saesneg, dyw gwreiddiau i fi beth bynnag. Dyw e ddim yn ymddangos fel sydd mor bwysig. Ac felly gallen nhw symud i rhywle arall, a maen nhw yn, ond bydden ni ddim yn symud o fan hyn o gwbl. Ydy'n rhoi 10 miliwn o bunnau i fi symud i Llundain, byddwn ni ddim yn symud. Mae'r gwreiddiau yn bwysig iawn. Mirio? Sorry. Waw. Dyma ti? Ga i offer i ti dweud rhywbeth am y portrait hwn? Dyma lun nath Joanna, y wraig ohonai. Dwi'n credu bod i wedi dala chydig ohonai. Ond y cwestiwn mawr... Cyfarwydd. Mae fe'n gyfarwydd. Ie. Yw pwy i ni yn dweud? Pwy yw Sunny Young? Pwy yw Mary Ann Jones? Ni'n bobl wahanol i wahanol bobl yn dweud. Dyma sio cymoedd y wraig yn gweld fi. Mae hawl da i wneud na. Ac dwi'n credu rhyw olwg bell yn y llygad i'n mynd, fel sy'n ni'n meddwl, beth ydy'n wneud yma? Beth yw pwrpas bethau? Beth yw pwrpas yr iaith Gymraeg? Beth yw pwrpas yn rhywbeth? Ond ni'n mynd yn athronyddol iawn nawr, wrth gwrs yn dweud. Dwi'n eitha hoff o'r ffordd mae wedi gwneud yr het. Yr het wedi cael ei peintio'n neis iawn. Am chi flewyn gwyn myna. Yn siŵr ydych chi.
Meilion bellach wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? O, do, yn siarad Cymraeg bob dydd. Ambell waith byddwn ni'n mynd am sawl diwrnod a dim ond siarad Cymraeg. Achos mae bron 3/4 y bobl dwi'n nabod yn siarad Cymraeg. Pobl ffrindiau, pobl byddai'n galw yn y tŷ i gael te neu coffi, byddwn nhw'n siarad Cymraeg. Do lawr y dre fan hyn, byddwn ni'n mewn fan hyn i Awen teulu, pobl yn siarad Cymraeg. Felly, mae yn bosib byw bywyd trwy'r Gymraeg i fi. A dwi'n credu bod fi yn byw 75% fy mywyd trwy'r iaith y Gymraeg. Meilion, gai ofyn i ti dwy rhywbeth am waith celf hwn? Wel, mae'r lluniau sydd fan hyn yn lluniau yr ardal yma, ardal sydd yn bwysig iawn i fi. Dyma Ceibwr fan hyn, yr arfordir, rhyw 10 munud o fan hyn. Dyma bentre Llangrannog fan hyn, sydd yn lle annwyl iawn. Teulu yn dod yna, teulu yn dod o Llangrannog. Ond y bwys dim yn mae Cwm Gwein. A chydig bellach y ffwrdd mae Catrin Dylan Thomas y bardd. Mae'r sgwrs mae wedi mynd mewn cylch mewn ffordd. Dechreuon ni wrth sôn am y filltir sgwar a'r ffaith bod gwreiddiau. Wel, dyn ôl yn portreadu am yr lliwiau'n bwysig hefyd. Bydde ti'n gweld bod y lliw glas yn bwysig i fi. Mae'r drwsedd un goch, mae coch yn golygu gwahanol bethau, gwahanol bobl yn dydy, a mae glas yn golygu pethau, gwahanol bethau. I fi, mae glas lliw y byd ysbrydol yw e. Mae fe'n codi ti, mae fe'n neud ti'n bir, mae fe'n neud i ti sylweddoli pethau. Pan dwi'n peintio, glas yw'r cyfan i ddechrau, a wedyn dwi'n peintio ar ben y glas beth bynnag sydd yn dod. Yn aml, wyt ti'n defnyddio Gymraeg yn y gweithle? Wel, yn bersonol, gyda'r wraig, oeddi trwy'r amser. Wel, i ni fan hyn yn Oriel Awen teulu heddi, yn Aberteifi, a mae pawb sy'n gweithio mynd yn siarad Cymraeg. A mae llawer iawn o bobl sy'n dod mewn yn siarad Cymraeg. Felly y peth dwi eisiau pwysleisio yw mae'r Gymraeg yn iaith naturiol. Dyw e ddim yn iaith mae rhaid paratoi a trefnu bod cynulleidfa yna. Mae jyst yn digwydd. Digwydd yn naturiol. Falle nawr mae'n dymor twristiaeth a mae llawer o bobl rhyngwladol o gwmpas y lle, ond yn y gaeaf, mae eisiau canran mwy o Gymraeg yn y gaeaf, a bydd dim ond bobl lleol byddwn ni'n gweld rhan fwyaf. Mae'r hanner y bobl sy'n dod i studio i brynu gwaith yn siarad Cymraeg, a mae'r hanner arall yn dod o bob gwlad yn y byd. Meilion, gai ofyn i ti rhywbeth am waith celf hwn? Dyma'r thema mwyaf newydd, mwyaf diweddar sydd yn yngwaith i. Sef y broblem fawr yng Nghymru o newid enwau ffermydd yn y Gymru. Mae 2 enghraifft fan hyn sydd wedi digwydd yn Gorllewin Cymru. Yr 2 yn Sir Aberteifi, yn y Digion. Gath fferm yn ardal yn Dysul i newid o'r enw Cymraeg i fod yn Donkey Hill. Donkey Hill. Yn ddiweddar, a mae Crug yr Eryr Uchaf, fferm ag enw hyfryd iawn mynd nôl i'r oesoedd canol wedi cael ei newid i Eagle Farm yn Talgarreg. A mae hyn wedi effeithio arna i fel artist a fel person hefyd i'w digwydd, bod yn etifeddiaeth ni a'n treftadaeth ni'n cael ei newid. A bod ddim pwer gyda ni i rwystro'r peth, i adael y peth o gwbl. Hynny yw byddai'n beth iawn petai deddf i gael, byddai Senedd yng Nghaerdydd yn pasio deddf bod ddim hawl newid y peth o gwbl.
dyna beth byddwn ni'n dymuno. Ond mae fe'n dod lawr i barch yn y diwedd. Sy'n ni'n symud i wlad arall i fyw, bod ni'n symud i dŷ le mae hen enw, byddwn ni ddim yn newid yr enw o ran parch. I'r bobl sydd wedi bod yna i'r diwylliant. Felly, fel y ti wedi gweld yn sgil y gwaith ti wedi gweld fan hyn heddiw, mae hwn yn waith, mae cyfeiriad newydd fan hyn. Dim y tirlun, y tir a'r peintio traddodiadol yw hwnna. Mae hwn yn thema politicaidd. A mae llawer o bobl yn deall beth ydw i'n trial wneud fan hyn, achos maen nhw'n teimlo'r un peth. Fan hyn, bobl ifanc. Ond fan na, bobl hen. Mae hwn yn rhywbeth o'n i'n moyn siarad gyda ti, sy'n yn fawr iawn, oherwydd un o'r problemau mawr yn gorllewin Cymru ynglyn â'r Gymraeg yw bod y bobl ifanc yn gadael yr ardal. Maen nhw'n mynd fel arfer i Gaerdydd, ond maen nhw'n mynd yn bellach na ni hefyd. Felly mae'r broses sydd yn effeithio ar yr iaith Gymraeg yn y gorllewin yn mynd a dod. Mae yna bobl o'r tu allan yn symud mewn, a mae'r bobl gallu aros yma yn mynd, a llawer yr ni ddim yn dod nôl. Maen nhw'n gwneud cartrefi newydd mewn dinasoedd. A dyna pam, mae yna sylw arbennig, os gael ei dweud, bod y bobl hen fan hyn yn rhysau, a bod golwg goll ar y bobl ifanc yma. Maen nhw mewn sefyllfa anghyfarwydd iddyn nhw mewn dinas, achos maen nhw wedi dod o'r cefn gwlad. Mae yna batrwm na, maen nhw eisiau cael profiad newydd, wrth gwrs coleg ac ati, ond dyn nhw ddim yn dod nôl ar ôl y coleg, ar ôl y brifysgol. Mae bwlch mewn, mae gwagle mawr o ran y Gymreigdod. Mae'r ysgolion yn ei gwaith arbennig o dda. Ysgolion yn yr ardal yma yn arbennig. Ond dwi'n gofyn y cwestiwn yma llaeth, oeddi hwnna'n ddigon? Hwna yw'r cwestiwn mawr yn dweud. Ie. There Mae gen ni cwestiwn yn efallai bwysig iawn o ran yr iaith Gymraeg yn Cymru yn y dyfodol. Oes eisiau anati i Gymraeg dod yn iaith fwyafrifol yn Cymru, a draws y Cymru, ni dim ond yn y ffôr Gymraeg. Byddwn ni wrth y modd yn gweld Cymru yn dod yn wlad ddwyieithog iawn, go iawn. Hynny yw, dim mewn gair yn unig. Hynny yw bod pobl gallu mynd unrhyw le maen nhw moyn a siarad y ddwy iaith, ond yn enwedig yn y brywydd Cymraeg, bod y Gymraeg yn cael blaenoriaeth. Hynny yw, dwi'n credu bod e'n wir na pan mae pobl yn symud mewn i'r ardal yma, fe ddylwn nhw'n cael eu haddysgu i ddeall bod nhw'n symud mewn i ardal arbennig iawn, le mae traddodiadau a gwerthoedd a diwylliant arbennig yma. Felly, o ran dod yn fwy, ewn ni ddim nôl i fod yn wlad uniaethog mwyach. Hynny yw, mae'r amser nawr wedi pasio, dwi'n credu. Byddwn ni'n dda iawn pe da ni'n gallu cael statws gyfartal i'r ddwy iaith, ond fel o'n i'n gweud bod yr brywydd Cymraeg, bod yr hen ddyfed, yr hen wynedd a rhannau o'r Morgannwgs a'r Clwyd hefyd yn cael ei blaenoriaethu fel ardaloedd sydd yn meddu ar rhywbeth amhrisiadw iawn. Hynny yw, bod e ddim yn gwestiwn a dyn ni'n mynd i golli fe, mae'n gwestiwn o pa mor gryf i ni'n mynd i wneud e, wedyn mynd nôl i'r optimistiaeth yna, dwi'n credu. Bod eisiau fe. Hynny yw, mae'r targed i gan yn erbyn y flwyddyn 2050 bod miliwn o siaradwyr Cymraeg yn mynd i fod yn Cymru. Ond does dim digon a athrawon.
Na gos, yn hollol. Cymraeg. Wyt ti'n iawn. Mae problemau. Ond ti'n meddwl, o ran y peth amlieithog yma, sawl iaith wyt ti'n siarad? 10, efe? Wyt ti'n siarad 10 iaith? Os wyt ti'n lle siarad 10, does bosib na gall y person gyffredin siarad 2, no e? Dyna beth ni'n sôn yn y pen draw. Ti'n gofyn i fi oedd yn optimist? Ydw. Okay. Ydw. Ond dwi hefyd yn realist hefyd gyda'r optimistiaeth. Ond ti'n gwybod rhywbeth am Gwyddeleg yn Iwerddon? Ydw. Okay. Ti'n gwybod yn bethau bod canran siaradwr iaith Wyddeleg yn Cynulleidfa bob blwyddyn. Ond ar y stryd, mewn bywyd bob dydd, dydy bobl yn Iwerddon ddim yn siarad Gwyddeleg i'w gilydd. Erbyn heddwi, mae bron i 2 miliwn o siaradwyr Gwyddeleg yn Iwerddon. Ond dydy Gwyddeleg ddim yn iaith gymunedol. Nadi. Wel, nadi. Mae'n y geldacht yn y tair rhan yn y gorllewin. Ond fi'n credu bod y Gwyddelod wedi seilio i hunaniaeth. Dim ar yr iaith. Mae fe, rhywbeth yn yr Alban. Mae bod yn Albanwr yn dibynnu ar bethau arall, dim ar y iaith. Yng Nghymru, mae'r iaith lot pwysicach. Mae fe'n bwysig iawn. I wedi gwir, stan ni ddim kilt a whisky a giddys a bethau ffrag. Yr iaith yw y symbol i defnyddio i weid wrth pobl, wel, dyma pwy ni. Yn union. Felly, rhaid i chi i gyd dablygu iaith Gymraeg yn y Cymru. Wyt ti'n iawn. Ond wyt ti'n gweld gyda llygad y hunan? Ti'n gweld yr ysgolion Cymraeg yn cynyddu yma? Ti'n gweld y polisïau i hyrwyddo'r Gymraeg? Mae Senedd gyda ni'n Caerdydd nawr. Pan o'n i'n fach, breuddwyd oedd cael Senedd yn Caerdydd. Ond mae'r pethau yma yn real nawr, maen nhw'n ffeithiau. Felly mae'r mechanics y peth gyda ni, dwi'n credu. Y beth sy'n eisiau nawr, fel y ti'n gweud, yw bobl i ddod at ei gilydd. Os oes problem yng Nghymru, i ni'n deddol o mynd yn garfannau bach, i ni'n rhannu ac yn rhannu trwy amser. Fi'n credu y challenge nawr i dod at ei gilydd fel bod ni'n gallu cael momentum i sicrhau rhywbeth sydd yn bwysig i ni gyd, dwi'n credu, ti'n bod? A dwi'n sôn am y di-Gymraeg hefyd nawr. Hynny yw, dyw'r iaith Gymraeg ddim yn berchen i'r bobl sy'n siarad i, mae'n berchen i bawb sy'n caru ddi. A dyna yw yn y bôn fi'n credu. Ond fe wedi am y trydydd tro, dwi'n optimist mawr. Wyt ti isio i Gymraeg dod yn iaith weithredol yn diffodol? Ydw. Ok. Famlau. Da iawn. I ni'n delio gyda pethau sy'n bosib. Dwi'n gwybod, beth mae'n gwybod, 70 o ieithoedd ar draws y byd bob blwyddyn yn marw. Ond mae ieithoedd eraill yn tyfu, mae'n ieithoedd bach yn gallu tyfu. Felly mae'n dibynnu ar beth sy'n digwydd mewn yn y galon, fi'n credu, oedd yn eisiau fe. A dwi'n credu yn y bôn, yn eisiau fe. Da iawn. Meilion, yn dy fan di, ffedrydd arlunwyr fel ti, ac artistau eraill i'w bwynnu yn ei gwaith celf fel hwn. Mwyn hyrwyddo'r Gymraeg yn Nghymru. Wel, mewn oriel fel hon yn enghraifft, dwi'n credu rhan fwyaf o orielau yn Cymru, mae polisi o ddwyieithrwydd i gael. Mynnyn, mae'r Gymraeg yn amlwg iawn yn mynnyn. Felly mae dim ond Gymraeg sy'n yr oriel yma. Mae hwnna'n hyfryd ac yn eithriad, ond dwi'n credu bod rhywbeth wedi digwydd yn ddiweddar yng Nghymru, sef bod
bod yr iaith Gymraeg yn dod yn fwy ffasiynol yn awr, dwi'n credu. Ar un adeg oedd rhyw syniad mae Saesneg yw'r iaith bwysig, Saesneg oedd iaith dymlaen yn y byd. Ond dwi'n credu bod pobl wedi sylwi nawr pa mor bwysig, pa mor hardd yw'r iaith Gymraeg, dwi'n credu. Achos gyda fi'n bersonol, mae fe'n dibynnu ar yr oriel, ond mae'n dibynnu ar yr unigolyn hefyd. Pan ydw i'n cael arddangosfa, mae'r cyfan yn ddwyieithog gyda'r Gymraeg gyda, wedyn Saesneg. Pan fi'n cael arddangosfa fan hyn, dim ond Cymraeg yw e. Ond dwi wedi cael arddangosfa yn Lloegr a wedi mynnu bod bethau'n Gymraeg a Saesneg yn Lloegr hefyd. Ond fi hwnna, mae fel lan i'r unigolyn fi. Ond edrych o gwmpas y lle yn hyn nawr, fi'n credu ar y cyfan dathlu i ni wneud mewn paent yma. Mae dyn ni luniau o'r Cefn Gwlad Cymru sydd yn hardd iawn, ond mae'r pen a'r galon ar waith. Dyma y broblem sy'n y galon fan hyn. Dyma'r broblem sydd yn ei dolir. Ac mae yna beth mewn celf o'r enw catharsis, ble mae rhywun yn cael gwared o deimlad drwg sydd yn poeni fe. A dwi'n credu bod rhyw fath o therapi mewn gwaith fel hyn, o fi wedi wynebu'r broblem a wedi troi rhywbeth negyddol mewn i rhywbeth positif a creadigol. Ond mae hwnna'n mynd ar drywydd arall. Dechrau'r daith yn dod i fan hyn. Mae hwn yn thema newydd. Ac pwy awyr beth bydd yn digwydd mewn 5 mlynedd. Wyt ti'n meddwl a oes ddigon o gelf sy'n dangos yr iaith Gymraeg sy'n hywyddo iaith Gymraeg yn Cymru? Oes digon o gelf? Dwi ddim yn siŵr bod ni'n sôn am cael geiriau Cymraeg mewn darluniau. Dwi ddim yn siŵr ai hwnna yw yn fwy na bod teimlad Cymraeg yn y lluniau. Achos dim barddoniaeth i ni'n sôn, dim llenyddiaeth yw hwn i fod. Mae fe'n rhywbeth lle mae emosiynau yn dod trwy'r llyged yw na'r broses. Meirion. Dwi wedi mwynhau un fawr sgwrs hwn efo ti heddi. Diolch yn fawr iawn. Mae un person sydd wedi mwynhau y sgwrs ma'n fwy na ti. Diolch yn fawr.